Good morning students the topic of today is p3 First of all we introduce the 3d homogeneous coordinates so projective space can be defined in principle on any dimension but we will uh, study just up to uh, p3 which we introduce here So the homogeneous coordinates in p3 are a simple extension of p2 and uh, therefore we have four coordinates, uh, which we call x1, x2, x3 and x4, and uh, when the Euclidean frame is considered, uh, we will talk about x, y, z, uh, which uh, is uh, defined by dividing by the last coordinate. Relevant entities uh, we will talk about are projective plane, projective points, projective lines, special conics uh, and quadrics. And uh, also about the duality, uh, point plane, line line, quadric and dual quadric. Similarly to uh, P2, a point uh, can be normalized when uh, the fourth coordinate is different from 0 and when it is equal to zero, then the homogeneous point are points at infinity, though here we will talk about uh, uh, direction under a point transformation h transforming x into x prime x uh, h is here a 4 x 4 matrix with uh, uh, 15 degrees of freedom h is an homography and therefore it is uh, not uh, not singular In an euclidean frame, planes are represented by the equation ax plus by plus z plus d equals 0, where xyz is a point on the plane, abc specify the normal to the plane, and d is the distance from uh, the plane to the origin. Uh, the uh, minimum distance uh, is uh, obtained by dividing by uh, the norm of uh, uh, of the normal scaling does not affect uh, the plane that is if a point x is on the plane then the point ax will still be on the plane the incident relations for a plane in r3 are three non-collinear points, that is, points not on a single line, a line and a point not on that line, two distinct but intersecting lines, and two paralle parallel lines. All these define uh, a plane. In P3, we just need to homogenize the, uh, the representation Uh, by mapping x into x1 over x4, y to x2 over x4, z into x3 over x4 and we obtain the uh, 3d uh, homogeneous coordinate uh, and the equation of the plane is this. Uh, more uh, generally we will specify uh, the equation in the following way that is pi transposed is the vector abc transposed and x1 x2 x3 x4 represent uh, the homogeneous point on the plane the incidence relation are the joint of three points in general position the final plane the joint of a line and a point where the points are not incident with the line the final plane two distinct planes intersect in a unique line and three distinct planes intersect in a unique point As we have seen, points and plane are duals, which means that uh, that uh, a point is uh, on a plane if x transpose pi equal zero and a plane is tangent to a point if uh, pi uh, transposed x equal zero. Um, concerning the incidence relations Uh, three points define three points define a plane uh, given that the three points are non uh, non collinear and uh, and therefore we can form a matrix uh, uh, form uh, with uh, with the three points and uh, this matrix will be uh, will be uh, formed by x11 x 1 4 transposed and this is x 1 and x 3 1 x 3 4 transposed and this will be x 3 then if the matrix has rank 3 it means that uh, the all the points are non collinear and therefore it has a one dimensional null space which is pi if the matrix this if has rank 3 if the matrix have, have has rank less than 3 it means that some of the points are collinear similar reasoning can be applied to to the planes so for the planes similarly we build a matrix a b c d this is uh, pi 1 and then the uh, second the second transposed. and this is uh, pi 3 so again this matrix if all the rows are independent uh, has a singular has a as a, um, as a uh, one as a one dimensional null space which is uh, the point at the intersection of the triplane and therefore this is equal uh, equal to zero. under a point transformation h is a uh, for time for uh, homography with uh, 15 degrees of freedom uh, x is transformed uh, contravariantly into x prime while planes are transformed covariantly transformed covariantly so uh, p prime is equal to the inverse transpose of h times pi So we have seen by the incidence relations that a plane is the null space of three non collinear points and that a point is the one dimensional null space of three dim of three intersecting planes now we can also represent a plane by parametrized points So, I um, so suppose that uh, we want to generate points on the plane using the plane as a reference. Consider the right null space of uh, uh, we are given a plane by uh, agree a plane pi equal a b c d and we consider the right null space of pi transposed which is the following matrix So by definition it will be that pi transpose at time uh, it's uh, um, null space is equal to a uh, a vector of zero in particular this uh, we have that zero transposed is a row vector 0 0 0

That is, we can write x is equal to minus b, so let us take a point um, x equal x1, x2, x3, right, with x a point in P2 then uh, forming the span of uh, of m we have b times x1 over a minus c times x2 over a minus d times x3 over a x1 x2 x3 so this is uh, a equal to x1 x2 x3 x4 so the linear combination of uh, uh, the um, right null space of p transposed um, with a um, generic point in p2 give rise to a point x which turns out to be a point on the plane pi that is x transposed pi equal 0 equal pi transposed x so we have uh, we have seen that the span of uh, uh, the null the right null space of pi transposed using points in P2 gives a parametrization of points on the plane pi so a line is a pencil uh, of collinear of collinear points and is defined by any two of uh, of these points and is uh, a line is also the axis of a pencil of planes and is defined by uh, the intersection of any uh, two planes from this pencil in both cases the actual points or planes we will see are not uh, specifically important two points in p 3 have 6 uh, degrees 6 Uh, degrees of freedom and are represented by two uh, for uh, by two for vector this notion is captured mathematically by representing a line as the span of two uh, vectors so here we see that uh, the intersection of two planes form a line likewise a pencil of points uh, um, specify uh, a line In P2 we have seen that the lines and points are dual, but in P3, as we said, two points have six degrees of freedom. Then a line can neither be a dual of two points nor of a plane. And its construction is therefore parametric using the span of the matrix formed by two points on the line or dually via a matrix formed by two intersecting planes with the line uh, as axis so consider uh, consider consider w as the matrix formed by uh, two uh, by two points that is we have that uh, two points x1 x2 x3 x4 transposed which is a and x'1 x'2 x'3 x'4 which is b so we then how we can join these points by linearly combining them using parameters in r that is we define l the line as lambda a plus mu b with a and b now column vectors that is to write it uh, here we have that l is equal lambda x1 x4 plus mu x prime 1 x prime 4 so since uh, we have a linear uh, combination uh, taking any points uh, lambda and the uh, mu in R Therefore uh, therefore uh, this linear combination is exactly the span of W that is uh, the span of W transposed right because uh, here the lines are uh, Uh, columns, the two points are columns, so the span of W transposed is equal to the sets of all uh, lambda A plus mu B, such that lambda and mu are value in R and A and B are points in P3 So so uh, this uh, we form um, because we are defining the line as a linear combination using any parameter in R, this is the span of the transpose of W. and therefore we can note that if we pick any other two points on, uh, on, this, uh, on this line, Uh, and form a matrix uh, v prime for example taking uh, the points a prime and b prime uh, the de um, its span will be the same uh, the same as uh, w similarly uh, let us consider the null space of uh, w that is let us take null W so the null space of W is formed by the duality between uh, point and the plane by two columns where the first column will be a um, a plane P and the second column will be a plane uh, a plane Q so by duality between uh, points and plane and planes we have that the right null space of w is formed by two planes with the points ab lying on both on both planes right because we have that w times null w is equal to zero and therefore and uh, therefore this means that Uh, actually, A transposed P is equal to 0, likewise, A transposed Q is equal to 0, and similarly, B transposed P is equal to 0, and uh, B transposed Q is equal to 0. and therefore, since i is a point and p is a plane, this means that a is both on p and q, and b is both on, uh, on p and q. so this linear combination, so it will be a, a linear combination of two planes using any lambda and mu, which are values in r. So in this case we have that the span let's say so we have that the span of the null space of W is equal to the linear combination of the planes Right with always lambda and mu in r and p q planes in p3. So um okay so um. Therefore, this linear combination specify all planes in a pencil of planes having uh, the line at its axis. Consider an example of the span of the 2D null space of W. Pick up two points using uh, NP random random. 2, 4. So you obtain the matrix W uh, of dimension 2 times 4. Then find the null space of W and verify that its uh, column space is formed by two planes, let's say P and Q. You verify that these are two planes because you will have that A transpose P. is equal a 0 a transpose q is equal a 0 b transpose p is equal a 0 and b transpose q is equal a 0 that is uh, the two points uh, are on both, uh, on both planes uh, p and q so suppose here we have a and here we have b Therefore, both, both points must be on the intersection of the two planes. Now, the line of intersection of the two planes is defined by L equal lambda P plus mu Q, with lambda and mu in R, to any two values in R. Therefore, the line as a result of the linear combination of the two planes belongs to the span of the null space of W, right? Because the null space the, uh, the span of the null space of W is equal to the set of all lambda P plus mu q, such that lambda and mu are in R, and p and q belongs to the null space of W. So, note that any two other uh, points on uh, A prime, so suppose we choose any two other points, right A prime and B prime on uh, the line that we have uh, just uh, just defined will form a uh, um, a matrix V'. prime so we can define V' prime as A prime transposed B prime so um the Um, the null space of v prime will be formed by two other planes so null let's write here null of v prime will be formed by two mm -hmm. more will be formed by two more uh, um uh, uh, planes so the column the column will be p prime q prime right so suppose uh, here we have two more planes let's say uh, p prime and q prime which uh, um uh, we'll have the same uh, and the, the the span the span of null v prime will be the same as the span uh, the span of null w prime will be the same as the span of w uh, and the point uh, this point a prime b prime by the, the choice we made will be write always on the line of intersection of the plane PQ and on the line of intersection of P' prime Q' and therefore we have that let's write it here we have that A' prime transposed P' prime will be equal to 0 and Uh, b prime p prime transposed b prime equal 0 but uh, is also true that uh, a the, the point we the, we picked up before transposed p prime will be equal to 0 right and so on this uh, because the span of the null space uh, of w The span of the null space of W prime is the same as the span of the null space of W. That is, the, null, the span of the null space of W is the pencil of planes having the line L as, as axis, and the span of the null space of W prime is equally the eh, um, pencil of all planes having the line lambda p plus mu q as axis we have a dual construction for the line starting with two planes uh, which we can explain in two words starting with two points as we have seen previously we build w the matrix W 2 times 4 and find the line as the pencil of points defined by the span of W and as the intersection of the pen, pencil of planes in the span of the null space of W so before the span of W was the linear combination of points giving the line as a pencil of points now Razpon W zvezdice, ki je tvorjen z dvema ravninama, je linearna kombinacija dveh ravnin, ki se prelivata z ravnino. Torej, razpon, recimo, razpon W zvezdice, ki je transponiran, je enak. lambda p plus q such that lambda is in R mu is in R and P and Q are planes of P3 and this was the same As the span of null W, because this, the the null of W was formed by the planes uh, P and Q, and therefore the span of the null of W was the linear combination of the of the two planes. Similarly, before the span of the null space of w was formed by the planes p and q with the points a b in w on both planes hence on their line of intersection here the span of the null space of uh, uh, w star is formed by the points a b which are both Uh, on the planes P and Q, and therefore are on the line of intersection of P and Q. That is, the span of the null space of W star is formed by the two points A and B, and therefore is. the span of the null of w star is the linear combination of a b uh, mu b such that lambda in r mu in r and a b in the null of w star here so here the so the null space of w star is formed by the points a b which are on both planes pq that is uh, p transposed a equal zero equal p transpose b and so on so these points are on the line of interception of p and q E questo è equivalente, è lo stesso as the span of W transposed. Ok? Quindi, so, uh, come in bianco-rosso-verdone, lo vedi allora che la cosa è reciproca. Quindi, so, therefore, from this duality, it is straightforward that. Uh, W star time W transposed is equal to W time W transposed star, W star transposed, and so is equal to the matrix. okay So, to resume, um, a line in P3 can be uh, dually defined by... Uh, two points and therefore uh, the join of two points uh, in, um, in the span of uh, in the span of W or the join of uh, or the intersection of uh, two planes which are uh, in the span of uh, W star. similarly, uh, uh, always by duality, uh, the line can be defined by uh, the, spine, the span of the right null space of w, uh, where w is formed by uh, two points. and therefore, in this case, is the plane uh, is the pencil of planes uh, with the line at axis, or the span of the null space of w star, which is the pencil of points uh, on, uh, the line. An example is the are uh, two points, are uh, two points on the x-axis in which this uh, is uh, the origin, as we can see here, and this uh, is uh, the uh, uh, the, um, up, the points, uh, the ideal points, uh, the direction of uh, the x-axis. On the other hand, we can consider the dual uh, which is uh, this uh, is uh, the xy defines the xy plane and this define the xz uh, the xz plane so a line in p3 a line is dual of itself Quadrix in R3 have been widely used in computer vision and in particular certain kind of quadrix called uh, quadrics, and first author introducing them were Rebar and Pentland. In the context of multi-view geometry, quadrix in projective affine and euclidean space provide the algebra for reconstructing the image 3D space. In this sense, Quadrix play a fundamental role to pass from a projective frame to a Euclidean uh, one in a model-based perspective so a quadratic is a surface in p3 3 with homogeneous coordinate x equal to x1 x2 x3 x4 the equation is x transposed x transposed ax is equal the sum from for ij varying between 1 and 4 of aij xi xj which is equal to uh, this uh, uh, this equation And here we have the uh, A as a symmetric uh, matrix in which, in particular, uh, we have uh, written A12 is equal to this should be A21, but we have repeated the, the entries because uh, they are equal, uh, likewise uh, here and here, and so on. So it is a symmetric matrix uh, with uh, nine uh, degrees of freedom. So here we have a synoptic panel for quadric and dual quadric, so um uh, the equation of the quadric is uh, x transposed qx equals 0 when the point is on the quadrics with q a uh, 4x4 symmetric matrix, which is the one we have seen before. Uh, the quadric has 9 degrees of freedom, and in general, 9 points define a quadric. Uh, if uh, the quadric is degenerate, as for example in this case, in which the quadric is formed by two planes, then the determinant of Q is equal to 0. A quadric also defines a polarity between a, point, uh, between a plane and a point. The intersection of a plane and a quadric is, uh, uh, is a conic. Computing the conic requires the matrix M, which is the null space of uh, uh, the plane pi transposed on which the conic uh, uh, lies. So, uh, that is, uh, let us... So, here we have, for example, the quadric. Here we have... Uh, the plane intersecting and forming the conic c so this is uh, q this is c and this is the plane pi um so uh, the the plane forms uh, Um, uh, a coordinate uh, the de null space of uh, the uh, of uh, the plane pi transpose forms a coordinate system for the conic and if we take a point uh, uh, a point x on the conic a point x on the conic by the null space of uh, uh, pi transpose we obtain the point x on the plane that is uh, we have that uh, um uh, x transpose c small x transpose c times x is equal 0 and x is equal to m of x let's make it with different colors So we have x is equal to m of x. x is equal to uh, m of x and so via the reference m we can pass from the point x on the conic to the point x to the point x on the plane and uh, on the plane pi that is uh, as we have written x is equal uh, m of x As the point x is also on the quadric, it will be uh, that uh, x transposed q times x is equal to zero. And then we have that uh, we have, I write it here, we have that zero is equal. x transposed q of x, then with, this is equal by replacing x with m of x is equal to m x transposed q times mx mx, which is equal to x transposed m transposed q mx and this is the conic c therefore this is equal to x transposed x x, x, x transposed c times x and therefore we have that the the intersection via the the reference uh, the reference created by the null space of uh, the uh, of the plane pi Uh, we have that the plane intersection to a quadric is a uh, conic. This is uh, here is better defined. So, um, given an homography, a 4x4 uh, uh, homography h that transform a point x into a point x prime, this h a uh, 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 transform uh, a quadric uh, covariantly, that is, a quadric q is transformed into a quadric q prime by uh, h uh, the inverse of h transpose time q times the inverse of h uh, similarly to uh, conic we have a dual quadric Uh, and we have uh, a similar uh, relation that we have seen for line and conic. That is, uh, um, that uh, um, if uh, uh, a plane is tangent uh, to, uh, to, the, to the quadric at a point x, then um, this uh, plane transposed time, the dual quadrics time pi, is equal uh, to zero. Dual quadrics transform uh, covariantly. That this uh, q uh, prime star is equal to h time q star times uh, the transpose of h a relevant transformation of uh, quadrics is uh, Um, is there the diagonalization and the reduction of the diagonal matrix to only entries plus minus 1 or 0. This is stated in uh, the theorem every, every symmetric matrix A can be transformed by a matrix omega into omega transpose A omega equal lambda such that lambda has only entries plus uh, Uh, minus 1 and 0. First, uh, uh, we uh, show that uh, the equation X uh, transposed AX uh, can be diagonalized. Uh, that is, there exists an orthonormal matrix U such that uh, Uh, by, um, uh, by the, we can define y as uh, u transposed x and therefore uh, the de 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 equation of the quadrix can be written as, uh, as simply the sum of the square uh, parameterize it by uh, the values uh, lambda um, Uh, so let A be decomposed by the eigen decomposition U D U transposed with D the diagonal matrix of the eigen value values and U the matrix of the eigen vectors such that the eigen vectors are orthonormal that is Uh, orthogonal and normalized then uh, you know as we have seen it in the decomposition in the eigen decomposition of a matrix that a lambda i is equal to uh, lambda i ui uh, that is ui uh, is the eigenvector associated with lambda i, uh, the eigen values of uh, the, the eigen value um, that is the elements of d and uh, ui uh, the eigenvector normalized so now we have that uh, we have defined uh, y equal u transpose x and uh, x transpose ax can be rewritten as x transpose uh, u d u transposed x so u transposed x is uh, y uh, x transposed u is y transposed and therefore we obtain y transposed dy and because d is uh, the diagonal matrix of the eigen of the eigen values this equal to uh, this uh, as we said above the sum only of the uh, square uh, of the square elements clearly here wi i is uh, u transposed x uh, therefore uh, the di the square element are expressed in terms of uh, in any case in terms of u transposed x so let us come to the content of the theorem so we have d uh, the the, uh, the the matrix of the eigen values of uh, of the eigen values of a so uh, we have a equal u d u transposed right with d equal to lambda 1 lambda 2 and so, on. so <coughs> now we form a new matrix uh, a new, ma a new diag diagonal matrix omega Which is defined as follows: if uh, uh, the absolute value of uh, lambda i is uh, greater than zero, then we have that uh, omega i is equal to the square root of uh, lambda i. On the other hand, if the uh, the, um, the, the absolute value of lambda i is uh, um, is equal if lambda is equal to 0 then we will have uh, omega as uh, as a 1 so let now define h to be omega times so will be omega times the eigen vector matrix u transposed so So once we have defined this H we know that uh, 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 a a quadrix transform uh, covariantly and therefore we make the inverse transpose of H times a times the inverse of uh, the inverse of H then we obtain the matrix a a prime which is formed by a uh, submatrix uh, i formed only uh, by uh, of ones uh, which has rank a, r a submatrix of uh, minus uh, the identity which has rank s and then uh, the, uh, the zeros So R and S are the ranks of the submatrix IR uh, and is. Now we can note that by construction, even if uh, for example in D we had a zero, uh, we had a zero so that D was, uh, was singular, by this construction uh, D uh, by this construction we have that uh, omega uh, is not uh, is not singular because there are no zero on on the on uh, on its uh, on its uh, diagonal and uh, U clearly is not uh, is not uh, is not singular and therefore uh, this uh, matrix uh, h that uh, we have created is uh, uh, is not singular and therefore can be uh, considered uh, a monography and in particular it is a projective uh, it is a projective transformation so we have seen that there exists um, a diagonal matrix uh, whose element are defined as follows such that we can construct a uh, an homography H which is formed by omega U transposed and then apply this uh, uh, covariantly this uh, uh, homography to the matrix A and obtain a diagonal matrix whose uh, elements uh, whose entries are uh, either one, formed either one or minus 1 or 0. So, once we have made this transformation, we can assess the projective type of a quadric which is uniquely determined by its rank and signature. So, the signature sigma of uh, a quadric uh, is uh, equal to the sum of uh, uh, the element on the diagonal uh, reduced as uh, we have shown before. And therefore, for example, plus 1 plus 1 plus 1 minus 1 is equal uh, means that the signature is uh, is 2. So we have uh, here uh, different uh, kind of uh, Uh, of quadrics so we have uh, uh, for example this is a single plane this is two plane these are uh, no real point this is the sphere and uh, uh, and so on <coughs> so here is uh, uh, the uh, exercise 5 given the following equation of a quadric uh, this is uh, the this clearly zero find the projective transformation h mapping it into a diagonal form and determine the corresponding type uh, type of quadric then the exercise six is given the homogeneous coordinate system x1 x 2 x3 and x4 define the pair of points equation. for direction of the axis and pair of plane equation for the coordinate plane that is x y x z and so on see also define the equation of a conic resulting from the intersection of a plane with a quadric in p3 and this conclude the lecture